Hola chicos de YouTube, espero que vosotros acordáis del slime de ayer. Sí, ¿verdad? Le he dejado 2 noches en el congelador. Ya ha mejorado. Lo dejé una noche solas en el congelador y se me secó. Entonces le eché agua. Porque me dijo el chico de la tienda que si se me secaba que le echara agua. Que le empezara a mover, o sea, a amasar. Y que se me volvía como si lo fuera hecho nuevo. Entonces me pasó eso. Entonces pues lo quiero hacer delante de vosotros para que lo veáis, ¿vale? Me voy a meter en el lavabo, ¿vale? No os importa. Voy a poner aquí, mira cómo está todo. Del otro día, ¿vale? Entonces, creo que se ve ahí bien, que está el grifo. Que para que estabilizáis, me voy a meter en el agua. Yo quiero que vosotros te preparar aquí ya un trapetito. Yo quiero que lo veáis. El slime lo estoy metiendo en el agua. Para que vosotros lo veáis. Yo lo tengo en las manos. Entonces el color pierde un poco. Pero eso no importa. No me importa, la verdad. ¿Vale? Entonces yo lo voy a amasar así un poco ahora, con las manos mojadas. Lo voy a dejar aquí y me voy a secar las manos. Vale, chicos, entonces empezar a... El slime lo voy a poner aquí para que vosotros lo veáis. Esto un poquito. Se había caído un cacho. Vale, entonces ahora tengo las manos secas y veis, pues se me pega todo. No puedo hacer nada. Vale. ¿Qué va a empezar? Que ya tengo las manos llenas. Está aquí el slime. Entonces yo ahora que quiero que vosotros lo veáis. Entonces voy a hacer así. Quiero que vosotros lo veáis. Ostras. Así. Ya os dejé la receta, cómo hacerlo. Y yo he querido hacer más, pero es que hoy es domingo y todos los chinos están cerrados. Entonces las papelerías también, entonces todo donde venden cola y venden cosas así para el cole y así, está cerrado. Completamente está todo cerrado, claro.
Mira, los empleos, que sé de dónde se emplean, pero es por mayor. No te puedes llevar uno. No. Y ya he buscado por tiendas, por internet, a ver cuál la tienda estaba abierta y no había ni una. Ni aquí, ni a 4 kilómetros de aquí. Entonces, todo está cerrado porque hoy domingo, vaya donde te vayas, a Valencia, a Madrid, donde te vayas, está todo cerrado. Entonces, pues no podía hacer. Esto es el del otro día. Me encanta. Extiendo para que vosotros lo veáis. Ahora vengo. A ver, le he echado agua otra vez. Vale, pero es que sin querer le he dado pausa. Se la voy a echar acá. Y podéis ver. Mirad cómo tiene la huilla. Vale. Entonces, perdonadme. Pero no me acordaba que no estaba puesto. Creo que lo paré otra vez, no. ¿Vale? Entonces, para sacar esto aquí flipa. Entonces, voy a recoger esa parte casi cuando allá, o sea, allí, eché el agua allí. Vale. Vale.